Nasıl ikna ettin kedileri? Babamız Avni, annemiz Süslü Hanım, kızımız Zilloş, Zilloş hep bu anı beklemiş sanırsam. eniştemiz Saldıray. Şşş, Saldıray enişte, önüne bak. Gözü hala Zilloş'ta. Ayık gezmeyen dayımız ve eşi Mağdure Hanım. Mağdure Hanım. Mağdure Hanım dayıdan kesinlikle çok mağdur. Dayımızın kafa hala 1 milyon baksana. Öyle Cebrail gördü sanırım.